pertanyaan mahita asin ni roha madi hamudo dame nasian de bata mata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta turpuk lihita di pertanyaan tabu darion lima natar surat di Yesaya 52 ayat 7 satu ayat 12 songonon maridok bisi tapay huti-hutno. Lehet nai di atas nyak kadulok akapat ni parbarita na uli napatubigihon hadameon na mamaritahon barita na uli napatubigihon hatuaon na madok tusion de batang do bakit raja suara ni jolma parhalmu akka dipangir be suarana rap marulupuluk ayo bohi be di danasida molo mulak Jehovah tusion pangiar ma suara muna rap marulupuluk mahamu aleya kapasipas ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jehovah ni de bangsona nunga di palua Jerusalem nunga pola di patol-tol Jehovah tanganna na badiyay diadoban ni saluhut bangso parbigu jadi saluhut ujung ni tanoon marnida hatuaon ni di batata ruar borhat mahamu siya ni unang jamahamu naramun ruar mahamu siyang tonga-tonga na sida manguras mahamu aleyak ka na mangusong ula-ula ni Jehovah ay dang pola humalabot tamu laho ruar manang marlujong songon halak na maporos ay Jehovah do manguluhok kamu jala di batan Israel mangiring-iring kamu siyan budi ido yanggo sahana. Ima songon turpuk di pertanyaan tadi budaya pertanyaan di bagas tabi na taba masa di huriata obar tu situasi do kondisi ni COVID sa Lucia anang virus corona na idokon na si Somnario di hamu amang dohot tamuinang turpukon songon sada etika do etika di perdalanan ni hulu ni Jolma asa di bagasan habadiyaw ni mana ay pangalahon ni bangso Israel di hati-hai nung atong mancera mo ido nagisosohon panurirang lisaya asa di bagasan habadiyaw na sida asa mulak pangalahon na sida tu pangalaho na memang benar-benar di bagasan habadiyaw yang di bagasan haram munot di hamu amang dohot tamuinang gudang do pangalahon na ramun na dipatupa na sida manang natapatupa di tiyaman si Somnarion gudang iya na memang nang lomorohan ni di batabe mamereng pangalahoy sipati gayay pakkatayo ni hindi ba narohatan ni di bata pala di bagasat tukyo asa margatti may mana siyan haram mo ni ay inusasitong na nung nga di paso-paso di bata bangsoy nung nga di paso-paso di bata nung nga di patol-tolibana tangan na laho mamaso-maso ita laho mangiring-iring perdalanan ni ngulub ta mga lehon na riko di bagasan ngulub ta hape nang selao do penak kita mardi batahon nasi selao do penak kita mga luliw hagugon nasi hape nang nung nga di patol-tol di bata tangan na laho mamaso-maso kita di hamu amang dohot tamu inang macay gudang macay bahat nasa pangalahot ta na memang tang dihalaw mohon di batawi sa irinip tarip pudo
nung dinggan na taulay hapenang di debata macay borak noi. Sa itarip po nung tikos na taulay hapenang di adopan di debata. Daw. Borak do hita marminggu mamuji debata. Di nguluton. Alay say masa dupe kosong ni roha. Borha do hita pertangyangan. Apenang saya dong dupe nang merdikkan di bagasan dirita. Moloroi ba na to pertangyangan ko? Rawaw tu jauh na. Moloro au tu pertangyangan na. Tu jauh na. Nainnya ni mana ro? Tu bagas. Yak songo ni bibikirata. Alay habuluson ni rohama na martuhani. Habuluson ni rohama na mamuji pasangapon. Kuar ani gimana. Dan adong behosong. Dan adong bepikiran lomok roham gabi lomoro aku. Dan adong be. Molo adong imana na di bagasan persalisian di somma kesempatan lao marga. Hata ni diba taon lao mabuan bangsa Israel unang beadong persalisian din sila. Unang beadong pangalahon na sotikos din sila. Alay pangalahon na memang benar-benar sa tiyama tuadopan di diba. Pangalahon na memang benar-benar di bagasan etika holong ni roha antara satu dengan yang lain. Sipa di Jolmay, pangalaho di Jolmay. Nasa lilingon, di bagasan parmusuon. Alay, marhiti turpukon. Unang biadongi. Halimardami ma, satu dengan yang lainnya, antara satu keluarga dengan keluarga yang lainnya, antara pribadi dengan pribadi yang lainnya, untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu yang Tuhan inginkan. Siap turpukon. Imana ibagi do imana siap turpukon di bagasan pertanian tahun. Mabuan ada meon. Mananggalhon sifat-sifat naso di halomohon. Di bata di bagasan ulunto. Margugu mahita mangudahoni. Di halomohon di bata mahita mangulahon. Nasa na di halomohon ibana di bagasan hatan ini bata. Tangkal humay sa luhod na puji ma di bata di bagasan mulut. Oras malita sa luhod na pertanyaan mo ito. Alituhan di bata nung ubigihami hataman ito. Nagugumahami ilaw mangulahon ni sa hutalikop kami alituhan kapangalahon na rorang naso di halomohon. Maoldo li Tuhan alay posdo rohanami na dong anam mo hami lao mangulahon na duminggan di bagasan ng ulo namin. Asima roham paso-paso mahami sa luhuna paso-paso maruas ni Huliam di dia pehami maringanan apala di bagasan tikyon terlumobi ala ni situasi doot kondisi may virus corona na huwado pehami apala di bagasan tikyon gugu hami ali Tuhan laho mga dobi boy sehat tami ipas pamatang nami orang tua nang anak ko pe asi marohama di Tuhan tuho mahupa saat tami daging nang todi namin jagay hami sa luhuna asi maroham bigit yung sa luhuna mulusay sa luho pangalusan na asa talup pa may majaro paso-paso siko mga sahon Kristus Jesus martayak kami Tuhan. Amen.